Hello everyone, you're welcome to Edo Tafia Amebo YouTube channel, the best place for your news, entertainment and excitement. If this is your first time of coming to this channel, don't hesitate to subscribe to us. And while you are there, please click on the notification bell so that next time when we drop any video, you'll be the first to be notified. Thank you so much and God bless you. Abattoir, the crafting boss, the crafting boss in the building. I greet you. They were number one with this man. I greet you. What were we? I said, make I try this your live program. You see the live? I just live on the red. You want me to bring you in? Me, I send you link. No, I just talk for audio. Okay, we are hearing you. Okay, yeah, my voice, because everybody know my voice. Okay. Yeah, so I said make I talk because the reason why I dey talk, na the first time wey I dey call for your live be this. Exactly. No be lie. Because so, well, I look back where we met. You understand? Okay. Many things dey wey you dey do wey I no agree with, so I no dey call you. Sometimes people don still call me, try to saga you, try to mention your name. I no dey quick respond. The only one wey I dey respond na people wey dey teach. If person call me from now till tomorrow, if you no dey teach for social media, I no go respond. Yes. But for me, I feel say na your opinion about me. You no really know me na why. Yeah. Or na person say me go now, how about the saga? And so maybe you are working for the money. So, and what kind of, when somebody called me yesterday, you know, I tell you, what am I, we realize, yeah, there was a time that the community that is one of them. Yeah. Yeah. So that is why I am calling into this show now. Yeah. You see, everything that is that in that Aliuba, who's struggling to run, who's struggling now to come back, no make it well. Yeah. Is the truth of the matter is, Aliu, from the way he sounded, I'm a psychologist. Yeah. But Yeah. You understand now why all Canadian or chief of protection. Yes, so my people, this na ETA Edo Tafia Amebo YouTube channel. I'm not there. I hope say everything dey okay, everybody dey alright. If not so, make we give thanks and praises to the Most High. Now, so e be my people into this presentation with the fish show about Obaze, but he call on Frank Victor's show. Now be wetin dey my people, because he even talk say, yeah, this na the first time wey be say they call Frank Victor, and this na the first time wey be say they call on Frank Victor's show. Say Frank Victor don face this go around long time ago or whatever. Now, so e just be and on several occasions. But you say that will not be the matter wey be say then. Wetin dey there then say Frank Victor dey discuss about Collins Imudia and his foundation. And this guy now wey be say name Collins Imudia. In fact, make I just give them small intro for this picture. Be say so from the far left, that one na Collins Imudia, the person wey be say in the head at Collins Imudia Foundation, wey be say somebody talk say whether na foundation or whatever, say no be real foundation. And the person wey be say near and that guy wey be say dey on red singlet, na that one they call Musa Aliyu, abi Aliyu Musa. That guy na the cameraman wey be say that guy wey be say the person wey be say they carry that camera wey be say they follow or they follow Collins Imudia anywhere wey be say go na be that guy. Now me, although that guy say don comot from the, he don quit or he don run comot from that foundation, say because of so many matter, and the guy can't really talk. So now be wetin dey my people. So then they call that Aliyu Musa. So he call on Frank Victor's show. He come dey talk on everything wey be say really know why he comot there, how the foundation dey go, whether na fraud, and that one go come and be wetin dey. But however, Albert Obaze come call in. Wetin Albert Obaze talk about Collins Imudia and his foundation and the things wey be say the foundations wey be say dey Nigeria, especially Edo State, you know what I mean? So Albert Obaze come really talk well, well, no be small. He really go in depth about this whole matter. So Albert Obaze say Collins Imudia don really use Edo people well, well, no be small. Say he don use this foundation for thing to enrich himself. Say na billionaire or be millionaire. Say the guy get money well, well. Say the guy dey build a lot of things dey go because of this foundation wey be say the guy dey collect money from people be say dey abroad. And wetin really escalate this thing? Whether it's something has to do with Precious Meg, our brother, be uncle wey dey America, whether they talk say Collins Imudia still play or fraud or whatever, I no really know. But wetin come dey there be say this something come get to do with the cameraman, whether na Frank Victor come get to expose this cameraman or whatever, but the guy come call him, as he call him on live video, so he come dey explain himself, say he no participate or he no partake for this foundation of a thing, say they only dey pay am 30,000 naira every month. Na mean as person salary, you get me? So he no follow am do anything. Say, but he follow Collins Imudia go Ikpoba, as Collins Imudia go do some kind thing, whether he go throw something put for that river, he say na for protection sake. So the guy really talk a lot. Although the guy matter no dey here, but as he dey talk, Albert Obaze come hear am, because Albert Obaze dey watch am now. Albert Obaze come call. So Albert Obaze own the things wey be say he really talk. So everything wey be say he talk, na we wan play for una today or right now in this particular video. So na so e just be. So in any way, make we just do na make we join them, make we join, like wetin I first talk just now, make we join this Albert Obaze as he really wan start to dey elaborate on everything, because Albert Obaze, this na no be first time wey be say he dey talk about foundation. He even talk about Dion Osagie before, and then he dey talk even up to now. He still dey talk about anybody at all wey be say e get foundation, wey be say the foundation not really smooth or not clear. Where you be like say they dey use am do fraudation or they use am take dey collect money from people just for their own personal gain. Albert Obaze really always dey come out for them. Na so e just be. In any which way, make we do na make we join them. As we make we join Albert Obaze as he really wan start dey talk on Frank Victor show. As we wan join am, I know the station be this now. This na the one and only ETA Dota Femi Boy YouTube channel. The channel wey dey talk am music class dey be without favor. Because na we dey talk and na we yarn and na we dey speak and na we dey spit am. So my people, right now, so dey join Albert Obaze as he really wan start dey talk on this Frank Victor show. May Baba God continue to dey bless una with una family. Una hear me na, na do well, work hands up now. Many of our men like that, both in America, you go know if I was a little bit Precious Milk sister, brother wey dey for America, Mr. Gabe. Ekolisi finish many. Ekolisi personally the name many area webo. Hello. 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 Albert Obaze, the crafting boss. The crafting boss in the building. I greet you. In fact, Lydia. They were number one with a smile. Frank Victor. I greet you. What were we? I said, make I try this your live program. You see the live? I just live on the right. You want me to bring you in? Me, I send you link. No, I just stop for audio. Okay, we are hearing you. Okay. Now my voice, because everybody know my voice. Okay. Yeah, so I said make I talk because the reason why I dey talk, na the first time why I dey call for your live be this. Exactly. No be lie. Because so, well, I look back where you understand? Okay. Many things dey wey you dey do wey I no agree with, so I no dey call you. Sometimes people don still call me, Frank dey saga you, Frank dey mention your name. I no dey quick respond. The only one wey I dey respond na people wey dey teach. If person call me for now till tomorrow, if you no dey teach for social media, I no go respond. Yes. But for me, I feel say na your opinion about me. You no really know me na why. Yeah. Or na person say me go now, how about saga? And so maybe you are working for the money. So, and what kind of, when somebody called me yesterday, you know, I tell you, what am I, we realize, yeah, there was a time that the community that is one of them. Yeah. Yeah. So that is why I am calling into this show now. Yeah. You see, everything that is that, in that, Aliuba, who's struggling to run, who's struggling now to come back, no make it well. Yeah. Is, the truth of the matter is, I knew from the way he sounded, I'm a psychologist. Well, they know ya, know ya, now, every cat above one new, Yeah. But a man, no, I have, Yeah. You understand now why all Canadian or budget here, area, for protection, area, other area, the man in the area, when he, no, he come ask about river, he come be like say network cut. If he try to reconnect, no problem. Yeah, it's already here. It's already here already. At least here already. It's on the screen now. Okay, I try to hold on. Let me just round up. Yeah. The truth of the matter is here, or is this. Ẹgbọ́n wẹ́, ayé ló máa wọ orí ẹyẹ, ẹyẹ orí ẹyẹ. Exactly. Ayé, ayé orí ẹyẹ, ẹyẹ ẹyẹ. Kakabo. Ẹyẹ, ọ ẹyẹ. I have said it from the beginning. Man, like, you dey talk about the equal word on it, yeah? There's too many, many saga. I know they do. My own is, don't use foundation to scam people. Exactly. I don't ever, somebody, I watched a lady this morning, she was saying, well, Mother, how about you guys? I knew a day like this would come. Anything that is fake cannot stand the test of time. Anything, any kind of foundation of alpha or fraud, Kakabo, nyamu yawa. Especially, yes, especially from foundation. Foundation. Yes. Single mother, married woman. Yeah. As well, in fact, some of them even prefer married woman. But you know where the married woman or you here, almost to keep that secret in okay, Exactly. Like I told somebody where any man, any of not only the married woman where I don't know why. And then block, or maybe I let the married woman people so much banner. Or every time I did, don't want that woman or social woman. And I will cut you off. Because from conversation, I don't know. Exactly. So they have done foundation to everywhere in many answer. Every here, I leave my own way. We go here, we don't go here. I follow and go out, they call it title. He say any protection. See, anybody, I'm not against anybody to weapon. If you don't really come with, why a church, why a church with? Exactly. Why Muslim, why Islam? Exactly. Why people, why you born? But all the were foundation. Although you are here, and they want to donate money. Although you are winning, I don't know what see never dry. Yes. And that's why you want to go here foundation all year. That's why we give the way when you last year. Many one will teach you the next day inside the house. You know, you know, you know what you know what? You know, you know, you know, you know, to very camera. No, the so on that way for no, you do. In the way you get no kitchen, so you know, no kitchen near the. No, you know, Yeah, thank you very much. Okay. And what they are planning to achieve today, I achieved them like 15, 13 years ago. It is on record. Oh, I always social media, no, no, we have six of unity to start the way, where, in my way, way, nobody get my account number for this social media way. How much you will need under your account like that? Even my birthday, when you post account, anybody can show you where I want. No, the number that is why no, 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 when people say they want you, in that way, they, who they call it? Not the one they, I knew we open his mouth. Why you tell me when you talk away? Oh, una tell me friend, why you want to rub it that? That foundation is dead and dead already. I have not calling since 2016. Here was I was, I said, close the group, man. It is an idea to open up the camera, and then, or I took my hand to close my group on the Facebook. I was very smart in that media as I do. Everybody is back. So when you see people with questionable character, That covenant wey the foundation you, that it cause for worry. For us disturbing because we are dealing with Yes. So there are a lot I cannot say. You understand? Thank you very much. But the truth of the matter is this. These guys are idiots. And they pretend. They were the time when they die because they created the impression that Ehime was giving them money to fight me, which wasn't true. So, there was a time when I call it police out. Until the native doctor, when they, until we now call, you know, we can wait the picture of the native doctor like here. Until I now call you, until the native doctor is a medical doctor. We graduated together in Nekoma the same year. Until I call the way Albert, I beg, not drag my brother come out. And when, anyway, everything wey they talk, and they carry one day wey they come, go somewhere, Okay. go the place, go the shrine. Osagwe based in Germany. Osagwe based in Germany. Okay. They are going from hotel to hotel looking for Jado. They don't want your hotel in West Street. Go in here, everywhere, West Hotel, and they book me. Can't worry about what I need. Here, what to tell you? Hey, how are you? How are you? Support my foundation. Anything you go me up. So what you are saying now is, maybe a far royal. And a far royal, this is just the beginning. You know what? You can't eat another man's sweat and expect to have peace. Anything that is illegal, one day, one day, I must to win. Yeah. I must to win. Yes. So what you are doing for me, I may not agree with you completely, but I will not be surprised. I know it's you. That guy in Dubai, I know him. As we speak, what am I able to find him? That one is strictly rich. As we speak, that's why they are all killed. That guy has made money. Even though I read, or not, I will only quick get. No, like, but I will always don't know that this guy is a game boy. But other people care, they don't say, people are like boy, no more. So, my brother, Collins, oh, yeah, Collins, so, oh, yeah, no matter the intention to open a foundation is to enrich themselves, not for the poor. Exactly. The poor. The poor, no, but this is the only way the foundation you blow. In the foundation, and I have people that believe in me that will fund it, but God forbid. Exactly. So what you are doing now, I really should stand like a man. It should speak the truth. Bro, I no dey see. See, I no dey. See, see, I no dey fear anybody. I no dey fear anybody. See, bro, we know say na Nigeria we dey. Me, I dey Nigeria. My brother, give her 1 week, you don't know what happened. Maximum 1 week. Maximum. And they say, "Postio, police rule, there's a postio, they are akwela." Police rule. So, don't talk about the way you take the one of them, so place, they just request it. Oh, yeah, I will know. Police cannot find me. So my brother, please open our people's eyes. Look at Ehime today, where you say, a staff get an Ehime don't get, a staff in Ehime came and say, around 70,000, around say it was just about 15 stars, around say 100,000 naira, go and check. A person could be your way. Oh, no, I don't think stars in me. I am some mental patients near home. We never give away stars. Yes, we don't give a star. You know, I keep telling you, you can help a beggar. Don't make a beggar your friend. Only no, okay, we go get you, no, online Nigeria, you go, we, the Collins Foundation get there. All you do, you get Nigeria. All do that. The moment you know that way, a Collins of war, the foundation here, all you go where, the president, me and thing. But no man, ero ye ye. One in the year now, the UK. They don't really win up. But very soon, I want to win the UK. But until they don't hear you report, you don't like that. They don't hear you now. But very soon, I want to win the UK now. So no matter nobody should say where they call it Yahweh, and you don't confess, and that they decided to go and help your family. I need the no way yet. Then they never, they are near 200,000 and they get long line, no, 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 God bless you. God bless you. So the popularity wa equal no. So person donate 4 million, 200 artificial popularity. It will not take you anywhere. Do the real help. The real help is the one that you go and say, oh, I'm not. But you say, so we agreement, we school, we Exactly. A help that will stand the test of time. So, Aliu, if you are listening to me, you will be the biggest coward. Because this guy has used you. He has wrong way the father Emmanuel. Maybe he call it. I always say, I'm very out for going there. Yeah, when I go out, I don't never me. But it was tough. Because my daddy, on our city, I didn't get that I don't do. But crash because I opened people's eyes. So, Aliu, come out and speak like a man so that you will be free. Highest is insult. Again, Aliu, if you dey break, the insult will call my name, call my number. Dey break, say na so, if you want turn am to any matter, I say, you don't want those people to call me, I say, oh, what do you want? Do you know how many people that belong to the church wey police dey wey don't like this nonsense that this guy is doing that? He's using people's head, he's hiding from poor people to scam people. So, Aliu, come out and speak. Open people's eyes. Don't do this one that you are doing. You are doing it, and nobody knows tomorrow. Tell the world what you know. If Collins was doing a genuine foundation, tell the world that he was genuine, he was honest. He don't do that for a staff foundation, Exactly. Staff foundation, he don't achieve tell them. But if all he was doing in the office is fraud, guy, spit it out. They don't want them, if they die for truth, people like Henry Sowah for don die. People like Omo Elesowore for don die. People like me and Papa for don die. I know how much I rejected in the last election, over 100 million. Albert Wokpari Kerezani governor. My dear, why you put it away? If he come to win, I celebrate. If he lose, we lose together. That is integrity. One person that knows that I have integrity to kill death issues I will want. But will they, and the way you call and get character. That guy has worked with me. We have worked together. He knows that I cannot kill them again. I swear you never. But because of the Nanya you call and get the game is also coming that Osabulokwani and all this we fight. Bro, about to make this thing snappy. About to make this thing snappy because you know, this is Nigeria and my data, my run out of data in 20 time. Okay, Albert, ni ma go, ma give Aliu go and when Nigeria ye data, what data ye have the Hello. Okay. All right, bro. Thank you very much. We appreciate that. Hello. Hello guys, you welcome back. Thanks for watching the video. I hope you did enjoy the video. If you did, please subscribe to my YouTube channel. And while you are at that, don't forget to click on the notification bell so that next time when my video drops, you will be notified. And one more thing I'd like to say is that if there's anything that you guys would like me to change, like an addition or an increase to anything I'm doing with my video production, or like a reduction or decrease or take away from my video production, don't hesitate to leave your comment or your suggestion, your opinions on the comment section. And believe me, I read every comment and I'll know what changes to be made. Thank you all so much for watching once again. Bye.